Aneuhe, chapel gwirsikbour. Savet eo bet ar chapelman e derou an antekvet kanvet. Var batron chapelioù all ar vro. Erstum, ir garezek eun e deus a lambrouskou e stum ur c'havel. Dilezet eo bet tomatam, evel meur a chapel all eus ar vro, e pad an ugenvet kanvet. A blamour d'an diveziadek, e deus goulon deret ar vro tomatam a da zigres an niver a dud a veze en ofern. Dilezet eo bet tomatam, evel meur a chapel all eus ar vro, e pad an ugenvet kanvet. A blamour d'an diveziadek, e deus goulon deret ar vro tomatam a da zigres an niver a dud a veze en ofern goude 1900 an terkant dreistol. Buan a walar a vat e oe razet ar mogerioù. Diavez da virout ar chapel e ratre. Frammou an doen a oa bet gwall aozet gant korventen vraz 1906 a pevarugen. A wez a savet ie. E diben a blavechou 1910 a pevarugen e oa bet en dornad dud a galon o kregil labour. Ar pardon a oa bet roet lans dehon en dro. An tamm marran gounezet gant brade a gant gwerzh ar bar a fardet. Gant an nebeud tud a ya la greski a skoazello. A berz ar ranvro an departamant a gant RRS an drak makarit. Ad savet eo a chapel penabet. Ad great an doen tennet a raz. A oa bet laket ouz ar mogerioù e blavechou 1900 an terkant. A ben diskouez ar mein brao a oa dindan razet a savadur en diavars. Evel ouz ar chapel nevez eo bremañ a degemer a reer enni be ploaz en ofern. Da zeiz ar pardon d'an eil zul a viz gwere.